Hello, mga Waray! Salamat ha mga nag-follow tas nagkikita hit akon video. So, for today's video, may nag-request ha akon nga kiray. Maaram man ako han akon mga previous na mga makeup kemero, churba, ek-ek, nga diri gud talaga maupay an akon kiray. So, yana, nag-request hiya. Actually, duha an nag-request. Pagbibigyan naton an ira request nga magkiray ako. Kay an akon kiray actually is magbulag, harayo. So, an gusto nira is didi. So, dito yan. Sabot na nga aking makakaya. I hope na kamo nga nag-request, mabigyan ko ng hustisya an akon pagkikiray yana. So, may-ada ako duha nga gel eyeliner from Bobbi Brown. Tapos, gagamitan naton hin duha nga brush. So, may-ada ako angle brush, tapos, ano ba tawag ini? Straight brush ba? Di ko maaram. So, kamo na lang mag-adjust. Tas meron ako didi duha nga eye pencil from Sephora. And then, ito hiya parang gray. Tapos, ito coffee and meron na hiya concealer. So, ay, amo it akon gagamiton hira para magkiray han ira request. So, tikangan na naton an aton pagkiray. Waray ako ginbutang bisan ano ha akon nawong kay magkikiray man la kita. Maaram na kamo kon kay ano ak nagme-makeup, di ba? So, an aton gagamiton is ini Caviar Ink gel eyeliner, tapos duha nga brush. Amo ini it aton gagamiton para it aton kiray. So, magtikang na kita it aton kiray. Na to hiya, pero diri pa hiya tapos. Gagamiton naton hin concealer para makita naton an iya kuan an kiray. Waray kasi ako mga brush kay ginbunakan ko. Kay makarawod naman ipakita ha iyo na mahugaw an akon brush. So, tapos na naton kiray, pero syempre diri dinhi nagtatapos kay kailangan kumplituhon naton, di ba? Makuri man kon kiray la. So, ayan, tatapuson ko la ini. Wait.